All Party Hills Leader Conference dongkamukam EPHLC song atum pen amithanga sa Himalong Pen Scenic School CBG la pen solar project atum lamthi chupaklam dongkamukam EPHLC rongkhang EPHLC la pen LAC committee women wing satung chalang ponsi amithanga sa Himalong Pen chingrum ponsi pason thom aparman apot lamthi chupaklam dun Bangso alam thelong ke jongpon mate kaninje pon ating bulotang te solar project alam the Karbiang Long along jongsi solar project kibi pente Karbiang Long aphan kupini mesenason wan pithurong asonte mesenlang Karbiang Long Autonomous Council kachari tumaphan chuning ripong lapen solar project jongsi kibiji bulotang te Karbiang Long along le ko anne kana hokdum dolang solar project kibi vekji pulote Karbiang Long along li 10,434 square kilometer. Vet along li along jong si solar project bidet pulote kunat si Karbi ang long along li kedulang puta. Women wing sa hinpen lam thi chapaklang dun. Tang ti non LAC committee women wing sa hinpen kaninje pon lam thi arjuponsi. Apora ting pen ang ito ang kapalit he kapot churo karpik lo. Pini minitum people si tong si kot pen minitum bangso abang nilitum deng ponang kong mapulotang te nilitum hala solar project mate nilitum la so bang sinitum lamthe chipaklang don kang tungdo laste alang litum jongsi solar project jongsi ladak nang birong thelak lak pulotang te Karbiang Long arada tumaphan isi awar sai misen son de alang litum nang klempi nang 1 cm bigji lapen solar project jong alang litum dak nang bi pulote ilitum malong le ko anu ne ke kongji lapen alang litum 18 bighas alang litum la 18 bighas along le jong si pegdet pati Karbiang Long along le ke kuna sidoina lalu lasti alang litum han mili ke chun kininje kipudun kang tung bang ke lapulo alang litum jong si solar project aputhak jong si dak bi ro pulote Karbiang Long along le ke 10,434 square kilometer along leke kuna sidola along le subsovet adang si lase apir munit ki nang chanbo seda long le bang ki nang chanche nang kamki laso alam bang ki nili alang litum han pudun tungduk sinili hin penta ningje don lo la pen alang litum jongsi kamatha mesen alang litum jongsi Karbiang Long akhai phan mate alang litum lapo ana jakong kidu pulutang te alang jakong kidu lo alang litum jakong avi puke pupelo jakong dolo sita me alang litum laso bang labang so abang ke alang litum hempre ka phanle chisong rong te hempre ka phanle alang litum nang wan pite mithupi lang ma pu ni liben kipudun kal tu mangalalo lapen alang litum Karbiang Long aphan ke pathi ke pading Karbiang Long arada tum ke pathi ke pading ke kupi phan lo alang litum han solar project wanon lapen sainik school wanon lapen Mukesh Ambani tum han long le peknot pule nilitum labang so alang litum han ke pahai dun kali lapen alang liphan arling thi ke paman kali CMM ke paman kali nilitum labang so ke paman bang ke alang litum rada phan lang thek jimene mate rada phan nong me wan pi jimene lapen Karbiang Long akar i nang wan pithek jimene puste alang litum phan labang so alang litum phan nilitum ke kapahai dun lapen vote ta ador ki supena vote alang litum han pilo sita me alang litum piposi non Karbiang Long akisung Karbiang Long arara tum phan alang litum lang ledet lo non Karbiatum ko anya kisung ki duk ke lak atum long le ave phelang ave tum han bang ke pek thek the sita hala solar project atum han ta pek thek lapen sainik school ta pek thek lapen Mukesh Ambani tum han ta pek thek sita me sainik school nang bi sita Karbiang Long ari sui jang tum target forget asa kuri ke long jip ta mathanang ne lapen itum adorkar ta ve sainik school adorkar ave lapen sainik school nang bi belo pulote Karbiang Long chun chok chelo bo bang ta kali lapen alang litum labang ken van vedet sonte me pegji lapen alang litum sainik school anak adorkar matang la Karbiang Long ke van ke sainik school jang sinang bi pe pulote Karbiang Long ke develop lelo ching thotelo poja alang litum bang kamat hadam ma hala sainik school hai bang ke chingki dun thek chithanun thek van thek bonsita Karbiang Long akim lapen dongkamo kami PHLC mi phu khonsing terona hin pensita mi Sonia Pharman lamthi chipaklang pon
Imposition of Assamese language puthak setami lamthi jongpon. Kidam tan 1960 ningkan pusitami Assam la pen Meghalaya pen setami bangso imposition of Assamese language pensi kachakak nanglo. Lasi non pusita lason nang impose to jilang pulote Karbi Anglong aradaphan kachini make at si kimi. Lapen langdam tami non pusita voter ID lapen kaprek along setami Assamese pen ketok rong jok pinang anatum kelang katora dukoklu. Lapen compressed biogas aputhak setami dongka makam APHLC may pu khonsing teron hin pen ning jepon thupusi Pirangki Robinson rong pipen birta. Lasinil hin peladar angko Sonia pon di edun thula Asia bangke imposition of Assamese language pu. La bangke tum ha kedam tang 1960 ani kan tami tum Assam la pen Meghalaya chika inang ke la imposition of Assamese language pu join pensi ka chika inang lu. Asinon ba angko tum phanyong se na ka impose pu te tum kwan ni ki sungi bangke Karbi Anglong ra tum chini mexe me athema non kedam tang pusame tum voter list along pusame Assamese ke akhor pen ke toyo ne tum men ka chilang ke la pen men akur kabul da do. Asinon la yong se na official language yang sialang tum non kak tum Karbi Anglong pen di mahasab ki biji pulo de la bangke ke chokche nailu pen sini di jongpon ko la bangke apen isi bangke hala bioconferent gas CBG la bangke alak along lesi la dak itum Karbi Anglong along les pedam ji pulo de bangke nili pen ke pui bangke la bangke ke chokche the nailu pusi tuliram sarhanda chupulo athema itum 10,434 kilometer along lesi non bangke alang dum fan lak CBG ka tiki fansi longle pegi prodal bangke chokche nailo athema along le atum dak Karbi Anglong le CNG enke ke ponje bangke agya sa bangke ha nane si ponji apuson plute itum dak kupiol le duike laso alam bangke nili asapso purki mudam da jongtu athema laso alam bangke nili ka chindun tengte hala 1986 aningkan hustame ASDC ruling hustame la bangso alam nangthan je company atum long lena hang lo long lena pek no nang tum jong si long lena pek lu protein nang le tum phan ko pima election ke nang tum phan pa verji puta hasut nang offer lo stame SDC tum bang kro dun de hala bang ke churo nang ji stame non kachari bom ke AC la to etum asa tuliam rong hang bang ke la bang so opportunity chu en lo la si la bang so bai ge song sidak apa tiki long pulote la tum bang ke election bang ke kaita higher ko tema ambani pulote nang tum ta chini lo bola long alang lita 10 nombor long puri dun banglo ke plan teknik la si la sonjong sinang klem bom plute itu malong le pelangke anso sisidam bompo bang company plute Karbi Anglong afan choli all India wolong ta ka che thang bang pupinak la si motum pijo pen bangke long le dam bomji ik bomji la soposi nitum bangke pini la bangso media ho pen la pangka oppose dun la si lipini bangke la pan pensi tumbang intom ko tangte sainik school puthak nang litum la APHLC songya sarpo nang litum songya sarpo la angtong di kathar ke la bangso sainik school long bene Karbi ari so yong si pine our side dun ko pone sainik school thangnat ka pasong dunia we pula so puthak nang litum hin bangke nang ni pusi putukok la si ko pisi pudam la bangke tum guarantee wanda pulo ke guarantee ave tum phanang pigji poke 67% polang mati la singke dake Karbi funded ali ST SC da dola la so posi la bangke tum non benta putilo la 5% beda bangke itum chidon nanti 5% abong sidake itum Karbi det puli dake dimasa dolang uki dolang rengma dolang lan pensi itum 5% dari Karbi itum kan silong po la sopo bangke la si itum satu menda opos lo la bangke itum chidon do pusi ubong lo la si white paper non immediate ambat white paper non peklang ning pusi itum hang bom lo la siem phandame la